السلام عليكم خلال امبينيال بانا نيكوزون ديبه اولا من يك مبارك ماسك يك ماسك وترساو ماسك ياتانو نايشجو واتانو ماسك رمضان سويدوكيا سيام خلال كوماري جامية كومارو بشبا خلال سار دروجبا بادورين كو فيسبوك سار كومانوشانا نيو دوا رادوس Тоа се тине, ваша овлам ја кога му барек масек. Иншала, ка спомнине, хадиси, абдие пралален, импенјален, на динама кај кога хадиси, харик ка байрарик, ано тументе, ко раду со овлам ја кога му барек масек. Сине дуја мала, кола со маглете лену ислам, ем лично ленге сведоко сине Талха ибни Убейдуллах ем одла дуи амала примигео ислам ку исто моменти е глендар халален ем пенјален сине поборцо джали неко битке учествуини неко битке ко битку учествуин ја а е кине хари послаб од вас и не со джали неко битке темаролпе, сине борцо Овна крај дунјаја са шехиди. А окуале скоро амал со и нехари послабо, овна крај дунјаја пало јек берш тара која со на крај са шехиди. Емо Талха Ибни Убейдуллах ко суно дикала кале дуја малеен, ем дикала коле са со си нехари послабо, дикала ле са кола ко дженети, англедеро шехиди. Емо Талха Ибни Убейдуллах гело ко пекамбери саллаху алейхи васелем ем пенула ја Ресулуллах пенула саршаја кова манште код англе деев аква со гело сар шехиди тога шо пекамбери саллаху алейхи васелем пенула ја Талха пенула со чудинеату кога аква со муло покасно пало јек берш и не ле цело берш екерол и бадети ем плюс А чкерѓа је буд баро мубарек масек во Рамазани. Кога се постингјао масек Рамазани, е кергја повиши бадети, таро това су на красар шехиди. Од олеске праляден ем пенјален, авлам гео масек Рамазани, и се амен прилика те на кава са околен, кола су насинелен прилика те постинен о масек Рамазани. И дури и се амен прилика Thank you.